Om Shanti. 6th of August 2025 ni phrangni murli. Om Shanti. BapDada, Madhuban. Dinini murli ni title ha thidu, जितना समय मिले, एकांत में जाकर याद की यात्रा करो। जितना समय मिले, एकांत में जाकर याद की यात्रा करो। जब तुम मंजिल पर पहुंच जाएंगे, तब ये यात्रा पूरी हो जाएगी। Baba thidu, bisli somoi maidu, saojang dongba khe baisi khlaimane, ode Baba khe wainsimani chart khe dengphalangma. Ode thidu kho, bahali atmani dongthaniya soiphuna, boha Baba khe wainsimani chart jamnangne. Dinini murli ni question, संगम पर बाप अपने बच्चों में कौन सा ऐसा गुण भर देता है जो आधा कल्प तक चलता रहता है? Duhani Sangam Yug ha Baba ansarao na nadi gun yaophadune? Bo gun ansarao khakhuhi bo half cycle sosi ebo gun thangphalangdu. Dinini murli ni answer, बाप कहते, जैसे मैं अति स्वीट हूँ, ऐसे बच्चों को भी स्वीट बना देता हूँ। Baba bedehe giji se, sweet se, khrip jangbo smaidik yaoiba se. Olele ning boni ansarao bo, bojang bosi japhin phumani Baba yaophakhane. देवताएं बहुत स्वीट हैं, तुम बच्चे अभी स्वीट बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। Devi devta hamsin gidi sene. Olele ning boni ansarao bo duha gidi japhinmani practice khe dengphalangdu. जो बहुतों का कल्याण करते हैं, जिनमें कोई शैतानी ख्यालात नहीं है, वही स्वीट है। जो बहुतों का कल्याण करते हैं, sere ansarao mlaini hamdaori phalangdu, sere ansarao mlai khe hamdaori mankhli hemphalangdu, ulaba ansarao ni jathai hamsining gidi jadune. Sere ansarao jarni baoma bisingha muchibo devilish thoughts, hamya baoma dingyakha, ulaba ansarao gidi jahi dongphudu. उन्हें ही उच्च पद प्राप्त होता है। Elei sere ansarao mlai khe hamdaori phudu, baoma bisingha musi devilish baoma dingyakha, ulaba ansarao ni guju ba khamthani khe maiphuba se. उनकी ही फिर पूजा होती है। Elei sere ansarao jar khe gidi slamphukha, ulaba ansarao ning duha Brahman jaba, do Brahman rao ning ulin devta jama, ode bo devta rao khe ning uli ning phuji phinmane. उनकी ही पूजा होती है। Sere devta japhukha, bonsi khe ning uli ning phuji phinba sene. Baba thidu kho, हर प्रकार से पुरुषार्थ करना है। फिक्र नहीं, क्योंकि हमारा रिस्पॉन्सिबल स्वयं बाप है। हमारा कुछ भी व्यर्थ नहीं जा सकता। Khrip somoi habo ansarao jarni practice khe dengphalangdune. Musi waimu khaimu girihi dengphalangma. Najiban thikhala ansarao ni responsibility layabala Shiv Baba se. हमारा कुछ भी व्यर्थ नहीं जा सकता। Jini phrang musi haglai thangmayama, somoi jalathing, baoma jalathing, waste thangyamane. बाप समान बहुत बहुत स्वीट बनना है। Baba lai hamsining gidi japhinma. अनेकों का कल्याण करना है। Khrip subung khe bedehe hamdaori phalangma, bao phalangmane. Elaba baoma khe dengphi hemphalangma. इस अंतिम जन्म में पवित्र जरूर बनना है। Duhani ebo hajai, ebo birth la last birth sene. Ebo birth ha aslai thikhabo pure japhinma. धंधा आदि करते संभाल करना है कि मैं आत्मा हूँ। Jarni khusi haba aslaibo gibin ha engage jalane, niyahabo practice khe dengphalangmane, jar khe masi atma se baophuma. Dinini murli ni khasaoma, प्रवृत्ति के विस्तार में रहते फरिश्तेपन का साक्षात्कार कराने वाले साक्षात्कार मूरत भव। Family jang dongbaha ba nokhor ha dongbaha masi eliyaba angelic form khe laphuhi khrip khebo bo angelic vision khe experiment khlaiphuma, masi sakshatkar murat japhuma ne. प्रवृत्ति का विस्तार होते हुए भी विस्तार को समेटने और उपराम रहने का अभ्यास करो। Nokhor ha dongba ha प्रवृत्ति का विस्तार होते हुए भी विस्तार को समेटने और उपराम रहने का अभ्यास करो। Baba thidu, nokhor ha dongba habo, nokhor khe naiso nuso khlaiba lugu lugu ha khrip jadi khe accept khlaiphalangma, baoma khe guju dengphalangmani, baisi khe dengphalangma. अभी अभी स्थूल कार्य कर रहे हैं, अभी अभी अशरीरी हो गए। ये अभ्यास फरिश्तेपन का साक्षात्कार कराएगा। Baba thidu kho, nokhor ha dongba ha, asaba khusi dangba habo, lugu lugu ha ashariri jaba khe baisi khlaiphumane, bodiless stage ha dongphuma mane, jar khe masi atma se baohi, bo practice khe dengphalangphumane. ऊंची स्थिति में रहने से छोटी छोटी बातें व्यक्त भाव की अनुभव होगी। ऊंची स्थिति में रहने से छोटी छोटी बातें व्यक्त भाव की अनुभव होगी। Elei baoma khe guju denghi, bo stage ha dongphalangdu thikhala, bo basa basa grao, ede ning jamlang lanang ne, free jalang lanang. ऊंचा जाने से नीचापन आपे ही छूट जाएगी। Baba thidu kho, jing baoma khe guju dengdu thikhala, basa basa grao, ede ning automatic degaolang lanang ne. मेहनत से बच जाएगी, isi bol phnangma nangnang niya. समय भी बचेगा, सेवा भी fast होगी। Somoi bo save japhalang nang ne, haglai thanglang niya, ode seva bo speed jang thangphalang. बुद्धि इतनी विशाल हो जाएगी जो एक समय पर कई कार्य कर सकती है। Baba thidu, jini elei baoma khe guju dengphalang khala, jini buddhi himsining ragao ragao guju dongba ba gede jalang lanang, broad minded jalang lanang ne. Odehe somoi ha asaba khusi dangkhabo, bo khe hamsi dangphunang. बुद्धि इतनी विशाल हो जाएगी जो एक समय पर कई कार्य कर सकती है। Khisa somoi ha ning, himsining khusi dangphunang, asaba khe success khlaihi phunu phunang. Dinini murli ni slogan, खुशी को कायम रखने के लिए आत्मा रूपी दीपक में ज्ञान का घृत रोज डालते रहो। खुशी को कायम रखने के लिए आत्मा रूपी दीपक में ज्ञान का घृत रोज डालते रहो। Khajasi dongsongma thikhala, jarni atma ha nalaibo gyan ni bo thao khe phlinghi dongphalangma. Gyan khe baoma ha phlingphalangmane, olei thikhala khajasi dongsongphunang. Dinini avyakt signal. सहज योगी बनना है तो परमात्मा प्यार के अनुभवी बनो। Lailulu yogi jama thikhala, param atma ni hamjaoma khe experience khlaimane. बच्चों से बाप का प्यार है, इसीलिए सदा कहते हैं, बच्चे जो हो, जैसे हो, मेरे हो। Baba la boni ansarao khe himsining khasaodu, hamjaoma dong. Odebani ansarao aslaibo jala thikne, bo ani se, ani basa se, se thiba. ऐसे आप भी सदा प्यार में लवलीन रहो। दिल से कहो, बाबा जो हो वो सब आप ही हो। Odebani baoma bising ha bo Baba jang bo sibide khrip nebo hamjaoma riphudu, boni ansarao bo elei lovleen jahi dongphalangmane. Ode baophalangmane, Baba nadi dong bo khrip nini se thi baophumane. कभी असत्य के राज्य के प्रभाव में नहीं आओ। Baba thidu kho, elei gajai gede thangyama, gibi khe jahi dongmane. Musi khalibo hamyayarao ni raji ha gasingyama. श्रेष्ठ भाग्य की लकीर खींचने का कलम बाप ने आप बच्चों के हाथ में दी है। Jarni luck ni ba fortune khe reblamani kolom ansarao ne yaophakhane. Ansarao bedehe jarni fortune khe rebma baodu uli rebla phudune. Jarni basao ha se. आप जितना चाहे उतना भाग्य बना सकते हो। Duhani ebo Sangam Yug ha bisli blaidu jarni fortune khe reblama, jar bedehe korom khlaidu, boni hisab ha jini luck maiphalangmane. Om Shanti.